Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 149 организаци тата 61 фермер хуҫалӑхӗ тупӑшура. Республикӑра ял хуҫалӑх техникин смотр конкурсӗ иртнӗ. Юна ҫӗнетеҫҫӗ, ҫынна пулӑшаҫҫӗ. Синкерлӗ лару-тӑрӑва пӗтерессипе тимлекенсем ҫулталӑкне икӗ хут юн параҫҫӗ. Ҫул ҫине тухсан йӗркене пӑхӑнмалла. Халӑха асӑрхаттарас тӗллевпе час-час рейд иртет. Ял хуҫалӑх техникин смотр конкурсӗ иртнӗ. Унта 149 организаци тата 61 фермер хуҫалӑхӗ хутшӑннӑ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗсемпе Чӑваш Республикин хӑй тӗллӗн ҫӳрекен машинӑсен тата ытти техникӑн лару-тӑрӑвне пӑхса тӑрассипе ӗҫлекен патшалӑх инспекцийӗн ертӳҫи Владимир Дмитриев паллаштарчӗ. Конкурса Муркаш районӗнчи Суворов ячӗллӗ хуҫалӑх тата Патӑрьел районӗнчи Евгений Мартышкин фермер хуҫалӑхӗ мала тухнӑ. Хуҫалӑх ертӳҫисем техникӑна упрамалли вырӑнсене, трактор-машинсене кашни ҫулах 100 проценчӗпех тӗрӗслев витӗр кӑлараҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен ку енӗпе Комсомольски, Ҫӗрпӳ, Елчӗк районӗсем, Красноармейски муниципаллӑ округӗ аван ӗҫлеҫҫӗ. Вӑрмар тата Куславкка районӗсем ҫулленех смотр-конкурса хутшӑнман. Хуҫалӑхсем ҫӗнӗ техника ытларах туяннине палӑртмалла. Иртнӗ ҫул вӗсем парксене ҫӗнетнӗ. Патшалӑх тӗрев пани самай пулӑшнӑ та. Пӗрех кивӗ трактор, машина нумай. Пилӗк ҫула яхӑн ӗҫлекеннисем 10 процент, 15 ҫултан аслӑраххисем 68 процента яхӑн. Трактор машинсене лайӑх пӑхса тӑрсан, вӑхӑтра юсасан техника чылай ҫул ӗҫлеме пултарӗ. Кивӗ, ӗҫлемен, юрӑхсӑра тухнӑ, анчах пурпӗр шутра тӑракан техника та ҫук мар. Анчах темшӗн предприяти ертӳҫисем тракторсемпе сывпуллашма васкамаҫҫӗ. Ку енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗ техникӑн лару-тӑрӑвне пӑхса тӑрассипе ӗҫлекен патшалӑх инспекцийӗн ертӳҫи Владимир Дмитриев. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Бахтияр Велиев. Унӑн тӗсӗ те, шӑрши те ҫук. Вӑл пачах курӑнмасть. Ҫапах та хӑрушӑ инкек кӑларса тӑратма пултарать. Сӑмах газ сӗрӗмӗ ҫинчен пырать. Хӗллехи тапхӑрта ӑшӑтмалли хатӗрсемпе усӑ курнӑран кӑвак ҫулӑм сиен кӑтартнӑ тӗслӗхсен шучӗ йышланать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра газпа кил-ҫуртра асӑрхануллӑ усӑ курманнипе пилӗк инкек пулнӑ. Вӗсенче 13 ҫын аптӑранӑ, пӗр ача пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫакнашкал синкерлӗ лару-тӑрӑва лекнисен нушине ыттисен курмалла ан пултӑр тесе газ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫченӗсемпе брифинг ирттерчӗҫ. Вӑхӑт улшӑнса пынӑ май ҫынсем хваттерсене те, уйрӑм ҫуртсене те темиҫе хутлӑ пластиклӑ чӳречесем, ӑшӑ шайне ҫирӗп тытса тӑракан алӑксем лартаҫҫӗ. Ҫавна май пурӑнакан вырӑна уҫӑ сывлӑш кирлӗ чухлӗ кӗртме йывӑртарах. Ҫакӑ газ сӗрӗмӗ тухнӑ чухне уйрӑмах пысӑк инкек кӑларса тӑратма пултарать. Раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗнче акӑ Шупашкарти Карл Маркс урамӗнчи 46-мӗш ҫуртра хӗрарӑмпа ачана больницӑна илсе ҫитернӗ. Вӗсем газ сӗрӗмӗпе аптӑранӑ. Кӗтмен хӑрушӑ инкек Кривов урамӗнче те пулса иртнӗ. Ун чухне газ сӗрӗмӗ тухнине пула икӗ ача шар курнӑ. Шел пулин те, сакӑр ҫулти арҫын ачан пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Ҫакнашкал тӗслӗхсем татах та пур. Ҫапах та вӗсене пурне те пӗр ҫӑмӑл йӗркене пӑхӑннипе, кӑвак ҫулӑмпа усӑ курнӑ вӑхӑтра кантӑка уҫнипе татса пама пулнине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Анчах та ҫанталӑк сивӗ тӑнине кура чылайӑшӗ ҫак мелтен пӑрӑнать. Кӑвак ҫулӑма туйса илме питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та инкек сиксе тухасран сыхӑ тӑмалла. Газ тытӑмне вӑхӑтра тӗрӗслеттермелли ҫинчен специалистсем асӑрхаттарсах тӑраҫҫӗ. Апла пулсан та кил хуҫисем хваттер алӑкӗсене уҫмаҫҫӗ, ҫурта кӗме ирӗк памаҫҫӗ. Ҫакӑ вара лару-тӑрӑва тата та ҫивӗчлетет. Газ тухнине туйсан 04, 104 е 112 номерсемпе шӑнкӑравламаллине те асра тытмалла. Хӑвӑра тата хӑвӑрӑн ҫемьене кӑвак ҫулӑм инкекӗнчен сыхлас тесен газ приборӗсем юсавлӑ пулнине тӗрӗслеттерсех тӑмалла. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов. Салтака хыпар. Раҫҫейри хӳтӗлев министерстви ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем патне ҫырусемпе посылкӑсем яма май туса панӑ. Ҫар ҫынни патне ҫитерес текен япаласене Раҫҫей почтин ҫывӑхри уйрӑмне пырса Мускав 400 адреспа ямалла. Унтах ҫар чаҫӗн номерне палӑртмалла. Ҫар чаҫӗн адресне пӗлес тесен вырӑнти ҫар комиссариатне пымалла е ҫар ҫыннинчен ыйтса пӗлмелле. Ҫар операцине хутшӑнакансем те ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курса тӑванӗсем, ҫывӑх ҫыннисем патне ҫырусем ӑсатма пултараҫҫӗ. Раштав уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Раҫҫейре ҫӑлавҫӑ кунӗ. Унччен тата икӗ эрне пулин те синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекенсем профессиллӗ уява паллӑ тума пуҫланӑ. Вӗсем «Донор кунӗ» акци пуҫарнӑ. Ҫынсене пулӑшасси вӗсен тӗп тивӗҫ. Хӑйсен ӗҫӗпе кӑна мар, юн парса та пулӑшу кӳресшӗн синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем. Юн париччен шурхатлисем тӗплӗн тӗрӗслеҫҫӗ, унӑн пусӑмне виҫеҫҫӗ, гемоглобин виҫине тишкереҫҫӗ. «Эпӗ килнӗ ҫынсене пулӑшма, кам чрезвычайлӑ саманана лекнӗ ҫынсене, кама халех юн кирлӗ ҫынсене пулӑшас тесе ӗмӗтпе. 22-мӗш ҫул паратӑп юна, кашни ҫул юн пама тӑрӑшатӑп. Шанатӑп, что манӑн юн кама та пулин пурнӑҫне ҫӑлмашкӑн». Синкерлӗ лару-тӑрӑва пӗтерессипе тимлекенсем ҫулталӑкне икӗ хут юн параҫҫӗ: ака уйӑхӗнче пушар хуралӗн кунӗ умӗн тата раштавра ҫӑлавҫӑ кунӗ умӗн. Ырӑ пуҫару 10 ҫул ытла 2011-мӗш ҫултанпа пырать. Акцие кашнинчех сахалран та 50 ҫын хутшӑнать. Кӑҫал та ҫак хисепрен кая мар пулчӗ. Ку йышра хисеплӗ донорсем те, ҫак ҫул ҫине пӗрремӗш хут тӑракансем те пур. Шурхатлисем юн пани усӑллӑ та пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртаҫҫӗ. Юн ҫӗнелет, ҫынна та пулӑшан. Пурнӑҫне ҫак ӗҫе халалланӑ ҫынсем професси уявне урӑхла паллӑ тума та пултараймаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Николай Скворцов. 11 уйӑхра Шупашкар хулинче ҫул-йӗр ҫинче 361 инкек пулнӑ. Вунӑ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, 422 ҫын суранланнӑ. Ҫул урлӑ ҫуран каҫакан 27 ҫынна машина ҫапса хӑварнӑ. Вӗсенчен ҫирӗммӗшӗ – ачасем. Халӑха асӑрхаттарас тӗллевпе ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем час-час рейдсем ирттереҫҫӗ. Хальхинче те вӗсем хула урамӗсенче йӗркене пӑсакансене тытса чарчӗҫ. Ҫак хӑрушӑ инкек раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Шупашкар хулинче пулнӑ. Афанасьев урамӗ чарӑну ҫывӑхӗнче ҫул урлӑ ҫуран каҫакан правилӑсене пӑхӑнмасть, светофорӑн хӗрлӗ ҫутипе пӗр шикленмесӗр утать. Ӑна тӳрех икӗ машина ҫапса хӑварать. Телее, арҫын чӗрӗ. Энтузиастсен урамӗнче пулнӑ ҫул-йӗр инкекӗ те пурне те калаҫтарчӗ. Лада Приорӑпа пыракан водитель ҫичӗ ҫулти ачана ҫапса хӑварнӑ. Ача светофорӑн симӗс ҫутипе каҫнӑ. Водитель ҫул ҫинчи хӑвӑртлӑха пӑхӑнманран ҫак инкек пулнӑ та. Дистанцие тытса пыманни, чупни, тимлӗхе ҫухатни, ҫул урлӑ каҫмалли вырӑн аякра пулни, васкани, пӗлменни. Паллах, кашнийӗн сӑлтавӗ тӗрлӗрен. Ҫапах йӗркене пӑхӑнманни нуша патне ҫул хывать те. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Инкек ытларах таврана каҫ сӗмӗ ҫапсан пулать. Не нарушайте правила дорожного движения, переходите в строго установленных для этого местах. Берегите себя и свою жизнь. Ҫуран ҫӳрекенсен ытларах ҫутӑ тумтир тӑхӑнма тӑрӑшмалла е тӗттӗмре кӑтартакан паллӑсем ҫакмалла. Кун пек чухне сире водительсем аякранах курӗҫ. Хӗлле уйрӑмах тимлӗ пулмаллине аса илтереҫҫӗ ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн ӗҫченӗсем. Ҫуран каҫмалли каҫӑсенче ҫын, ача кӳлеписене вырнаҫтарни те водительсен тимлӗхне, яваплӑхне ӳстерет. Черетлӗ рейдра ятарлӑ вырӑнсене пӑхмасӑр ӑҫта килнӗ ҫавӑнта ҫул урлӑ каҫакан чылай пулчӗ. Кашнийӗнпех йӗрке хуралҫисем калаҫу ирттерчӗҫ, ҫӑмӑлттайлӑх мӗн патне илсе ҫитернине курӑмлӑн кӑтартса пачӗҫ. С наступающим Новым годом! Берегите себя, больше, пожалуйста, не нарушайте. Хула урамӗсенче халӑха ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнмаллине асӑрхаттаракан автобуса та курма пулать. Вӑл эрне тӑрӑшшӗпех ҫӳрӗ. При поездке и водители, и пассажиры должны быть пристегнуты ремнями безопасности. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов. Раштав уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче Тӑван радион ҫуралнӑ кунӗ. Вӑл тӑхӑр ҫул тултарать. Уява халалласа радио ӗҫченӗсем ятарлӑ акци пуҫарнӑ. Вӑл эрнипех пырать. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Привет, привет, Надежда. Привет, дорогим радиослушателям передаем. Сегодня мы находимся по адресу Марпасадское шоссе 29. Тӑван радио ӗҫченӗсем Шупашкарти пӗр-пӗр вырӑна ҫитсе тӳрӗ эфира шӑнкӑравлаҫҫӗ. Хӑйсем ӑҫта пулнине пӗлтереҫҫӗ. Асӑннӑ адреспа ҫитекен виҫӗ водитель хаклӑ парнеллӗ пулӗҫ. Хальхинче чи пӗрремӗш Ирина ҫитрӗ. Шӑпах вӑл тӗп парнене, хӑват памалли хатӗре тивӗҫрӗ. Эпӗ тӗрӗссипе каласассӑн эпӗ кашни ҫул кӗтетӗп пуль. Кашни ҫул ман ҫамрӑк ӗлкӗрес килет, кӑштах пулсан лекме, кӑштах пулсан тӑрӑшатӑп хутшӑнма. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ тӑван радио кашни кун итлетӗп. Ҫавӑнпа та тӑван радио ҫуралнӑ кунӗ маншӑн та вӑл питӗ пысӑк праздник. Акци эрнипех пырать. Ӑна Тӑван радион ҫуралнӑ кунне халалланӑ. Парнеллӗ пулас тесен 12 сехетрен пуҫласа 13 сехетчен Тӑван радио итлемелле. Эпӗ сирӗн Тӑван радио кашни кун кашни кунах итлетӗп. Савӑнатӑп эсир ҫакнашкал чи илемлӗ юрӑсем парса тӑван халӑха ҫакнашкал пурне те савӑнтарнӑшӑн. Ҫавӑнпа та сире пысӑк тав. Иксӗлми телей сирӗн. Паянхи ҫуралнӑ кун ячӗпе сире. Ун-чӗререн саламлатпӑр. Иккӗмӗш килнӗ Виктор Тӑван радио паллӑллӑ свитера тивӗҫрӗ. Ӑшӑ тумтир илнипе вӑл кӑмӑллӑ юлчӗ. Виҫҫӗмӗш килнӗ Геннадий вара куркаллӑ пулчӗ. Тӑван радио кашни кун итлетӗп. Ҫак черетлӗ ҫуралнӑ кун ячӗпе сире саламлатӑп. Ялан Тӑван радио итлӗр. Виҫӗ водителе те тимӗр утсене пӗр хут ҫума сертификатпа тивӗҫтерчӗҫ. Ҫак эрнекун Тӑван радио хӑй ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Ҫавӑнпа та ҫак уяв вӑл пирӗн кӑна мар, радио итлекенсен те пирӗнпе пӗрле пӗр хум ҫинче яланах пуласса шанатпӑр. Ҫуралнӑ кун ячӗпе. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.